Orang mah jadi orang maning, masa lo, lu udah punya laki, udah punya anak, ketombe banyak apa dari kecil. Orang kagak habis-habis ketombe dari kecil, masa lo Ya. banyak banget. Apa lu mau kemana? Iya, ini mau, Mana bapak lu, mana bapak lu? mau pergi. Udah tadi. Bapak lu mana, dibagi sama bapak lu? Nak? Udah bagi duit dah. Ya udah hati-hati, jangan pada pacaran mulu lu. Sekolah pada pacaran mulu, salah pacaran mulu, gua gedik pala lu lu. Sekolah kuliah orang-orang bener, pacaran mulu, kagak ada anu-anunya. Kagak ngerti sekali orang tua capek nyari duit. Ini kayak encing lu nih, dari dulu pacaran mulu, dapetnya mah anak kecoa. Cowoknya mah banyak banget, cowoknya mah. Tadi anak sekolah, orang-orang di rumah pulang buru-buru, ayab-ayaban aja, encing lu sama si Gobad. Cowoknya mah banyak banget, dapetnya kecoa siput. Dapat lagi ini tombenya. Orang mah bilang mandi apa mandi, jangan dekil banget jadi orang. Apa pada berjelabu dan leher banyak banget dakinya, daki set pada.